ankaŭ menciindas ke nia ĉefa lingvo estas Esperanto. Ni babilas plejparte de la tempo en Esperanto. Kompreneble ni ankaŭ babiladas pole kaj ankaŭ portugale. Sed la ĉefa lingvo ja estas Esperanto, ĉu ne? Kaj verŝajne dum la tuta rilato ni daŭre la ĉefa lingvo estas Esperanto. Ĉu vi lernis la polan lingvon kiam vi estis tie? Kiom da monatoj vi loĝis en Pollando? Do, mia Europa vojaĝo daŭris iom pli ol 6 monatoj. De tiuj ĉirkaŭ 6 monatoj preskaŭ 4 monatoj estis en Pollando. Do, pro tio mi capablis lerni ia nivele la polan lingvon. Ni povu diri eble mez nivele. Char ne tie en Pollando mi ne povis lerni pli multe, char mi dum la plej parto de la tempo mi parolis Esperante kun esperantistoj. Kaj ankaŭ mi eklernis la ĉinan lingvon tie. Kaj do, se mi restus 4 monatoj parolante kaj lernante kaj babilante nur en la pola, mi verŝajne jam elregus la lingvon tiam, ĉu ne? Sed poste kiam mi revenis al Brazilo, mi povis pli kaj pli, kaj ĝis hodiaŭ mi iom post iom lernadas la polan. Kaj do, mi pli kaj pli perfekte havas la nivelo iomete pli altiĝas, ĉu ne? Kaj krome mi parolas kun ŝi kelkfoje nur en la pola. Estas tre bela kaj tre ŝatata lingvo de mi. Ĉu vi povas rakonti al ni iom pri la planoj ludi kun la rockgrupo Supernova? Do, Supernova estas grupo kiu naskiĝis kvazaŭ virtuale. Estas afero de Roger Borges, que o lojas estas brasilano, esperantisto, que o lojas em Madrid, Hispanio. Kai Roger Nepavinski, que o estas brasilano, que o lojas em Ribeirão Preto. Anca o parto prenis dum la projecto, dum la farado de la musico, Aleman Cini, el Campinas. Setiu estas nur, la nura que o nestes esperantisto. Sed estes amico de Roger. La projekto rezultis je finpretigita kodo kaj unu afero kiu ankaŭ menciindas estas ke en la kodo ekzistas video kiu estas konsiderata la unua profesinivele farita en Esperanto. Do estas video tute bone kaj kai kvalite kai filme farita ĉu ne kai do kado la grupo io mete ek famigis en Esperantujo kai Roger ne kai Roger ricevis la inviton ludi en la Universala Congreso en Pollando kai pro la manko de la gitaristo mi estis invitita aliĝi al la grupo. Kai play verŝajne ni ludos ni koncertos dum la Universala Kongreso en Pollando en julio. Do, kiel mi parolis antaŭe, ni havas sur la sama benko, kiu ne estas la fina benko, sed estas bona benko, la sekretario kaj la prezidanto de Bejo. Kaj mi petas al vi ambaŭ, ke vi parolu iomete pri la novaj planoj de Bejo por la estonteco. Nesta novajo que Brasil estas giganta lando kai estas mal facile por ni geunulo e voyage et en nia propra lando mem. Do mi nun lojas en la suda parto de Brasil en la dua play suda estato de Brasilo kai Leandro
en nordoriento, tutte malproxime. Do tial ancau estas tutte malfacile kunigi estraron tutte coheran kai activan por fakte varbi la junan movadon. Nun estas defio por ni, char la Brazila Esperanto, la Brazila Congreso de Esperanto estas jam formala kai ne estas alloga al kelkaj junuloj. Do ni pensis pri jarfina renkontiĝo malpli formala. Mi diros eĉ preskaŭ tute neformala, porque pli da gejunuloj estu tute estu allogota al la renkontiĝo kaj varbu por la lingvo, por la juna movado. Nu, aldone al tio kion Filipi komencis paroli pri, mi volas atentigi al la aktivuloj kiuj estas iomete for aŭ kvazaŭ kabeis aŭ almenaŭ virtuale kabeis aŭ eĉ reale, kiu partoprenu en la listo por diskuti pri la farado de la Bake programo kiu okazas en Juiz de Fora, kaj ankaŭ pri la planado de la jarfina renkontiĝo, kiu ni planas fari, kiu eble okazas en la ŝtato de São Paulo, sed ankaŭ ni estas malfermitaj al proponoj de lokoj kaj de ideoj pri la farado de la aranĝo mem. La intenco estas havi aranĝon iom dise, do ne en la mezo de la jaro, sed aŭ en la fino aŭ en la komenco de la jaro, porque la homoj kiuj ne ŝatas aŭ kiuj ne emas iri ĉiujare al la Brazila Kongreso, kiu serĉas nur renkontiĝon kun homoj, kun aliaj junuloj aŭ aktivuloj, por simple ĉeesti la saman lokon kaj diskuti pri la movado aŭ simple pli ĝeneralaĵoj rilate al Esperanto aŭ ne, kaj amuziĝi kaj koni novan urbon kune kun aliaj esperantistoj, esperantumi diversmaniere. Do mi invitas vin, karan auscultanton? Spectanton, fakte. Partopreni en la Bejolisto, ankaŭ en la komunumo Esperanto Brazil, en Orkuto, kaj tiel plu. Ah, jes, kaj kompreneble ne forgesu aliĝi al Bejo, ĉu ne? Ne lasu por aliĝi nur kiam vi estas ironta al la kongreso aŭ io tia. Aliĝu se vi iras al la kongreso, kaj ankaŭ se vi ne iras al la kongreso, ĉar via aliĝo estas grava por ni ĉiuj, por la movado.